Josía. Es atrás, mira. Wey. ¿Dónde atrás? Es atrás en la guagua. Ah, Diga atrás en la guagua, mira. ¿pero en qué guagua? ¿En esta? Es atrás. La mochila está abierta. Mira, a ver, está abierta. Yo no lo veo. Se me cayó la cartera. La cartera, mírala. Mira la cartera, mira. Pues la cartera la tengo en la mano. Pues la cartera la tengo en la mano. La cartera la tengo en la mano. Enséñamela, ve. Es arriba, un dron.